Tini bahai phaima tongo o jaga rogo. Ji songno, Reboti ji songno, ji yakarwi, Tiprasa wngna swrwngdi norok hai se, Tiprasa wngkha hai se, Tiprasa wngkha se thansa, thansa wngkha se chwng paina Tipraland tubunai. Takhuk tei bukhukrok, jotono pai paiya hambai yapharwi, ani kok ang oro mwthang sino. Tipra Motha uklok Je bubagra target rwmani borok o khnani. Aboni double ni double wngkha. Aboni manwi no chwng Greater Tipraland jeske bono successful wngnai. Tini no o itihas no nuk, mane chini tini ni obo hai khlaiwi. Kuno dino kuno party obo hai khlaiwi record khai maya ko. Omo kaisa itihas chini Tiprasa rokni bagwi. Chwng jeske bono bwskango chwng successful wngnai. Omo ang asa khlaio. One of the most popular leader. Tin nong Bamutia. Tipra hani. Kai iko. Chini. Sipai bisi. Takhuk okra. Mebar Kumar Jamatia. Norokni constituency ni. Ani sini ang TWF president Bamutia ni. Mung khai? Mung khai Jorna Debbarma. Bahai wngkha tini oroni luku kuthumnai phainai saro Tipra Mothani imang rok successful de wngno. Asa to koi successful no wngnai. O tini to chwng successful khaina bagwi no oro jotono. Chini hachal champani phainai. Kwbang kheno phaijak. Chini Tipra dophani. First time abo hai noni live. 20 dophani takhuk bukhurok. Live ma o kakano. Bwswk borok total oro wngkha na sa jemon 1 lakh. Ani bwkha bai. Ani paiphlaiya. Oro to 1 lakh ni upor. Paiphlaiya hambai maro. Ang to asa khai oro. Ami sokolke dur duranto theke agoto. Chwng bati. Amar bhai bonerake ami oshesh oshesh dhonnobad. Nomoskar. Oroni to chwng 2-3 hajar rok phaikha borok. Tini chwng Renuka Debbarma. Jotono sai mano.